Also Susanna, ich bin froh, dass wir jetzt drinnen sind. Es ist ein bisschen wärmer. Nous sommes de la blanchisserie, donc c'est logique. Il fait un petit peu plus chaud. Wäscherei muss ein bisschen wärmer sein. Ganz tolle Anlage, muss ich schon dazugeben. C'est vrai qu'il y a un équipement absolument moderne. Das ist ganz etwas, was wichtig ist. C'est important. Ja, vor allem die Ausstattung bietet vor allem die Möglichkeit für eine hohe Mitwirkung im Arbeitsprozess für Menschen mit einer Beeinträchtigung. Alors c'est vrai que c'est important d'avoir un équipement tout à fait moderne qui permet justement aux personnes qui travaillent en blanchisserie d'avoir tous les moyens à disposition pour les aider dans ces tâches. On va regarder ceci un petit peu plus en détail. On l'a dit, Installation de pointe und ja, wenn man so eine ganz schöne Installation hat, gibt es auch sicher sehr viel zu tun. Alors on parle de combien de quantité de linge sale? Das ist ja so, da gibt es einiges zu tun. Wir verarbeiten pro Tag 1 Tonne Wäsche verarbeiten. Das für unsere Kunden, das sind sowohl natürlich unsere Bewohnenden, das sind aber auch die Hotels, Gastronomiebetriebe, Industriebetriebe. D'accord, donc il y a à peu près 1 tonne de linge sale qu'il faut ici, eh bien, il faut s'en occuper de ce linge sale qui provient de l'industrie, de la restauration, également aussi des pensionnaires de Demweg. Und eben, es ist ja topmodern und das muss auch so sein, das hilft auch eben die Leute, die hier arbeiten. C'est vrai que l'installation qui est très moderne est utile pour les personnes qui travaillent ici à la blanchisserie. Das ist ja so, top modern. Was wir hier hinter uns jetzt sehen, das ist ein Teil der RFID-Anlage. Es ist ja so, wir haben Textilien, die wir chippen, die gehen über eine Antenne. Und dann kann ein Mitarbeiter mit einer höheren Beeinträchtigung sehen, wo er das entsprechende Textil rein tun kann. Donc tous les objets qui sont lavés ont un petit chip et ce chip permet aux personnes qui travaillent à la blanchisserie de reconnaître où exactement il faut laver quoi. Raison pour laquelle vous voyez ici par exemple à 60 degrés, comme ça aide eh bien, à mettre dans le bon bac. Ohne das System wäre es schwierig. Ja, ohne das System wäre es schwierig und das ist eine grosse Unterstützung. Und das tut eben auch, wie gesagt, Menschen mit einer höheren Beeinträchtigung die Chance vermöglichen, dass sie am Arbeitsprozess teilnehmen können, dass sie bei uns tätig sind. Un système absolument indispensable qui permet à ces personnes avec un handicap peut-être un petit peu plus lourd et bien de tout de même pouvoir travailler. Wir können jetzt mal schauen, wie das Ganze gewaschen worden ist. Sicher. Ist schon trocken, nehmen wir jetzt mal an. On va regarder maintenant un petit peu plus loin. Wir sind jetzt in der Sauberzone. Das heisst, unsere Wäsche ist jetzt aus der Maschine gekommen, ist in den Tumbler gegangen, ist wieder im internen Lift rauf und jetzt sind wir im ersten Stock. Und in unserem ersten Stock werden jetzt unsere Textilien noch weiterverarbeitet. Das heisst, gemangelt, gebügelt, gefaltet nach Kundenbedarf und schlussendlich zum Transport bereitgestellt. C'est vrai qu'on est arrivé depuis la partie où il y avait le lavage, le tumbler. Maintenant, on est au premier étage, ici au Damweg. Et puis, ça permet justement eh bien, de faire en sorte, eh bien, par exemple, de prendre des serviettes, de faire en sorte eh bien, de les aplatir, de les plier. Non, c'est pas moi qui vais faire ça, das mache ich sicher nicht sauber, mais für das Spezialistinnen, on a des spécialistes en la matière. Also Miriam, jetzt hast du mit Servietten zu tun. Was ist wichtig zu wissen, dass das gut rauskommt? C'est quoi ce qui est important pour que les serviettes viennent vraiment bien pliées? Also wir müssen da die Naht schön ausschleichen, dann schön Naht hellen tun. Und dann ist wichtig, das Programm richtig einstellen, das ist Wäsche. Donc ce qui est important, c'est de faire en sorte eh bien, que le bord soit bien plat, bien mis, bien positionné ici sur cette bande et faire en sorte que le programme soit adéquat pour que le tout ressorte en pleine forme de l'autre côté. Une chemise du HCBN, EHCB, Hemli, hier, wo ihr seht. Patricia, du bist zuständig für das ganze Glätterei, was Hemli anbelangt. Auf was muss man achten? À quoi est-ce que l'on doit faire attention lorsqu'on repasse une telle chemise? Man muss schauen, dass die Hemden schön auf dem Bügel sind und natürlich den Kragen schön runter und einen Knopf zu. Sonst, wenn er reingeht, gehen sie runter und das wäre ja schade für die Hemden. Effectivement, c'est important de faire en sorte eh bien, que le col soit bien positionné, que la chemise tienne bien sur le cintre. D'ailleurs, on a fermé le bouton, comme ça évite à cette chemise de tomber. Ok, tu veux sagen loslegen? Hein? Ja, c'est parti. Da drücken wir den Knopf. Also ein T-Shirt zusammenfalten ist nicht sehr einfach. C'est vrai qu'on a toujours de la peine à faire en sorte de plier un T-Shirt. Manuel, erklärst du uns, wie läuft das Ganze noch? Comment ça fonctionne? Du musst das Brett drauflegen und dann tust du es so gerade herlegen. Du musst es so gerade zusammenlegen, dann tust du es so. Das ist gut.
Voilà, exactement. Donc la solution, c'est d'avoir la petite planche qui fait en sorte de plier comme il faut grâce à l'aide de manuel ces t-shirts. Jetzt sind wir wieder draußen, es ist ein bisschen kühler, nicht mehr so warm wie in der Wäscherei. Jetzt sehen wir gerade eine von unseren Reinigungsequipen, die sich auf den Weg zu unserem Kunden macht. Alors c'est vrai que c'est aussi une activité du Damweg, une équipe de nettoyage qui va se mettre en route pour un de ses clients justement pour faire en sorte d'aller faire des nettoyages. On a d'ailleurs Stéphane qui lui est l'une de ces personnes qui va partir pour ces nettoyages, mais neben uns ist der Stefan, der uns wieder erklärt, ja, in welche Richtung geht es eben für die ganze Reinigung. Ich habe jetzt noch einen Rückenstaubsauger dabei, Mopstangen haben wir dabei und einen anderen Staubsauger noch. Jetzt müssen wir alles ins Auto einladen und gehen Richtung Grenchen. Dann haben wir noch ein Grossraumbüro zum Machen. Ok, d'accord. Donc c'est en fait des grandes surfaces de bureaux qui vont être nettoyées grâce à tout le matériel que Stéphane va prendre avec son équipe. Et il y a des aspirateurs, il y a tout le matériel de nettoyage. Et donc, Loco, je te laisse aller avec ton matériel. Das war der kleine Einblick in die Stiftung Damweg, ein petit aperçu de tout ce que fait la Fondation Damweg. Susanna, 9. Januar 2022 geht es Spenden. Il y aura un match de charité le 9 janvier 2022. Was werdet ihr machen mit Spenden? Qu'est-ce que vous allez faire avec tous ces dons? Ja, wir haben nächstes Jahr ein 50-Jahre-Jubiläum und wir wollen zu diesem speziellen Anlass ein Ferien- und Ausflugsangebot lancieren und dann einen kleinen Ferienkatalog machen, wo unsere Leute auch herauslesen können. Parfait. Donc 50e anniversaire de la Fondation Damweg en 2022. L'idée avec tous ces dons, c'est de faire un catalogue de voyages avec les résidents qui vont pouvoir ensuite choisir leur lieu d'excursion. Je vous rappelle donc que c'est le 9 janvier 2022, c'est un dimanche, an Sonntag, der 9. Januar 2022. Besten Dank, c'était la Fondation Damweg, mais c'est Stiftung Damweg.